Mane, ta khe Goria ni purthimbi ni buisu, mma-mpha burchouh bura gingteh kroi kraoh kaham khe buisu chálaimo ni bo khe Goria. Ta khe Goria dei. Ta khe Goria le khe purbe ni jang ruru, jang ruru khe baji so ye kham bai khe jini dawa chámo ni taoh wo khe huh tang phuh wo. Purbin khe dawa chá ye, sam turuh phuh rao wo, khe haba taingsuh phuh rao wo, haba taingsuh phuh dai lokol phi ya khe bagra khali mai mai ya hing phi ja khe aboro haba taingsuh ye bagra dai lokol mo rao last wo tongphi nai. Hing khe taoh khe houh tangmo ni, dawa chámo ni taoh khe. Taoh khe bagra, dailo chá phuh, a houh tangmo ni haba taingsuh ye, dailo kol ya khe khali mai mai ya phuh hing ye bagra sam saphimo tongphi nai. Bo khe sojonto ni tini para wo, para wo ksung ksung, ksung ksung wo ksung, mchoi mchu sa wo para wo. Tini kthoi kma, kthoi kma tma tma ni baoh panda pho, bo chini culture ni baoh panda bo pho, ei culture no tini taoh wo susmang hing ye naima no ang sa. Rung pho rung ya pho suh ma khna nai. Kha achong khe bo no susma tai di, bo Sunaria wa phaing chao man se bo. Je siyama le susma pho hingmai ou, susma pho hingmai ou bo no. Kha achong khe, are pho susma se bo Sunaria wa phaing chao man se, kthoi kma wo susma phi se, susma hing ya se, akhe bo le Sunaria wa phaing chao man se. bung no ching nai do. Asuh jora wo chini takhu khuno khakchangmo ni ang sing ye khnari ou. Ta khe medol ni, purbe ni para wo ktor klau tini nanan sia, houhgra zagra phai phuh wo, man soman ri ye, bsamani ta khe broi bsa rao no tuisa ye, culture rao tuisa ye, bo culture rao no chung khuisi ya hing ye, tuisa ye bsamani bo khe medol. Bo khe mondri bajimo ni. Taoh khe msamo ni. Bo khe paimo ni. Taoh khe, ingko panda ni ne, arphuh yak phale kho nang phi kho. Panda ni, poribe ni sihkhla rao, bai burchouh rao bura, para wo tuisa ye, mchang ri ye, poribe ni khe khusi rung wo tong phuh ni, msalaimung. Taoh khe abo sihphi nai, panda ni. Asuh jora wo panda ni pai.